Pathian ni tuk jibai tuk chuan wan vek ule rombung som pathum chang som pani zan hi aral lek lek to a khwa var don ta e chu wangin thimathir ti chu pai ila eng thwamin I in thwa mang u amen Lal Iswa Krista local le na anai zia tirko polan rom khwa mi te ne na ashil na ani a kini tun lai ring tu te po hi min shil ani ti kan shat thar fo angai ani zan hi aran lek lek to a khwa var don ta e a han ti na chan tak po hi tun ang la ya thil lo thleng kan hun ton mek kan hu le kan shat te hian khwa var trep to za atilang chiang hle ani tiro u tirko pol te hau hun lai ami dai to ma in kan rin tir lai ai khan kan chan dam na chu a hnai ta zo alo ti awang po hian tuna phei chuan lan Iswa lo kal le na ni hi a hnai to tak zetin alang a tin thimathir ti chu pai ila eng thwamin I in thwa mang u ati po hi kan swal ti thin zong zong te kalsan a hun to zia te sim na ne nel pa lam nai to zok tu kan ni zia min fui na sa hle ani tirko pola hian kan ti tur chu min shin nga la thil swal ti te sim me hi atok zo lova eng thwamin in thwam ro u ati a thil tha Pathian du zong Bible char rong trai in khom fo te a adu zong kan ti chuan chu tak chu Lal Iswa Krista a in thwam ati hi alang ni ta ani chu wangin zan ral lek lek to a hian ho u eng thwamin I in thwam zelang u athu thiang lim lal pan mal mi sum sak theu ro se amen Pathian ni lim takin in khom non vek ule